قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به في الدارين آمين. Mana? وخريطة lah. وخريطة وصندوق فيهما مصحف وما كتب لدرس قرآن كلوح في الأصح. Seperti ini juga diharamkan dalam keadaan berhadas. Nah, kharitatun, kharitatun tu sarung nang dijahit, kaya kain atau kulit lah dijahit. Wasunduqun, kotaknya, fihima, padanya itu, mashafun, ada Al-Quran. Ya kita mashaf kan kalau Al-Quran itu di Lauhil Mahfuz ya lah. Nah, ada ini mashaf, ya mashaf Al-Quran lah. Nah, wama kutiba, dan atau di dalam kharitah, kantong atau kotak itu ada tulisan yang dibacakan Al-Quran seperti lauh satu lembar. Fil asah, menurut pendapat nang paling sahih. Itu kada boleh dalam keadaan berhadas lah menyentuh kotak nang khusus atau peti sarung nang khusus itu digunakan untuk mashaf Al-Quran. Kenapa? Li syibhil awwalaini al muta'addaini lil mashaf bil jildi. Karena menyerupai dua yang macam pertama lah, dan kedua-duanya itu mu'addain, disiapkan, diperuntukkan lil mashaf, bagi Al-Quran, bil jildi. Syibih-syibih bil jildi, dengan kulit, sarung kulit lah. Quran muqaddam tu ada lain. Quran muqaddam tu besarung lah. Nah, itu kada boleh jua menyentuh itu. Tapi kalau kotak aqua, kada apa-apa menyentuh kotak aqua itu, itu kada mu'ad, kada disiapkan untuk Al-Quran atau mashaf. Cetek. Wasalis bil mashaf wasani la yahramu massuha li annal awwalaini kal wi'a lil mashaf wasalis laisa fi ma'nah wa humila salis ka massihi wa massil awwalaini wa hamlihima la mashafa fihima jaizun. Jadilah, sedangkan yang ketiga, mana tadi? Wasalis, nang ketiga bil mashaf, nang diserupakan dengan mashaf tadi. Nah, itu. Li syibhil awwalaini, karena menyerupai nang ketiga ini kharitah sunduk. Ini kan nang ketiga nih. Karena menyerupai mereka itu dengan kaya mashaf jua. Wasani, pendapat nang kedua, wajah nang kedua, berarti sahih nih. La yuhramu massuha, kada diharamkan menyentuhnya itu kharitah lawan sunduk. Li'annal awwalain, karena nang di atas itu nang kaya jildil tadi ya lah, jilduhu ala sahih, jadi dalam apalagi lawan mashaf nang dua macam itu, jildi itu. Kal wi'ai, seperti wadah nang sudah digunakan untuk mashaf khusus. Nah, wasalis, nah kalau nang ketiga ini kaya kharitah lawan kotak petinya itu laisa fi makna, kada semakna lawan wadahnya itu. Masih kada khusus kita. Nah, tapi wa humila salis ka massihi wa massil awwalain, dan dikiaskan nang ketiga tadi nang kharitah lawan sunduk itu seperti menyentuh mashaf dan menyentuh nang dua macam di atas tadi jilduhu itu. Nah, nang wala mashafa fihima, nang tidak ada mashaf pada keduanya itu nang kharitah lawan sunduk, jaizun, boleh. Jadi kada ada mashafnya kada apa-apa ai, seperti tadi. Ini menurut pendapat nang kedua lah. Tapi nang asahnya tetap kada boleh. Wal asahhu hillu hamlihi fi amti'atin. Bermula pendapat nang paling sahih, halal membawa itu mashaf fi amti'atin, pada suatu benda-benda taba'an mengikut itu mashaf, laha bagi itu amti'ah. Ikam membawa tas, dalam tas tu macam-macam, nyiur, bakul, dalam bakul itu. nyiur barang ai, ngapa kah dalam tu ada Al-Quran? Nah, kada apa-apa. Contoh, lagi, wa fi tafsirin wa dananir, dan pada tafsir. Qurannya itu mengandung bercampur lawan tafsir. Nang mana huruf tafsirnya itu lebih banyak daripada teks Al-Quran hurufnya itu. Apa lagi? Wa dananir, dan dinar-dinar, duit-duit batulisan Al-Quran. Kal akhdiyah lah. Kal ahziyah li'annahuma al maqsudani dunahu. Seperti baju-baju, nang baju ngitu batulis Al-Quran. Ikam bawa bajunya nitu dalam keadaan berhadas. Nah, menurut pendapat nang paling sahih ini halal. Lah, halal. Kenapa? Nah, ini alasan halalnya. Li'annahuma, karena keduanya itu dananir lawan ahdiyah tadi, al-maqsudani, itulah nang dimaksud tuh nih. Urang maulah duit tuh, maulah duit, maulah baju, maulah baju. Cuman tulisan tuh sekedar apa aja kita, kayak variasi aja lah, kayak itu nah, variasi. Nah, itu maksud urang maulah itu. Dunahu, bukan menulis Al-Quran, bukan menulis mushaf lah. Nah, kada apa-apa. Itu pendapat nang paling sahih. Apa lagi? Bahkan di dalam kitab tu, wa yahillun naumu fiha, dan halal tidur pada itu kaul, pada itu nang dananir, jidaran, tembok atau atap lah, nang bertulisan mushaf, walau li junubin, walaupun orangnya junub. Kan, kalau orang junub boleh jua. Nah, wa kadza khilafiyah an-naumu alaiha, guring di atas boleh jua, tapi satu pendapat ada pendapat kada boleh, inilah khilaf. Tidur atas ini tiga macam baju tadi kan bawa guring, tatindihi kada apa-apa. Nah, fi nahwil bisat, ma pada semua hamparan boleh guring di situ. Lal wat'u alaiha, bukan sekedar wat'u itu, apa wat'u nih? Hah? Melangkah. Nah, dilangkah. Dilangkah kah? Ya kalo? Wati kah? Melangkah jua lah. Dilangkah. Tapi dilangkah kada boleh. Tapi wa qila yajuzul wat'u aidan la biqasdi ihanah. Satu qila mana boleh jua dilangkah, dilingkang, boleh. Cuman jangan sampai biqasdil ihanah. Jangan sampai niat menghina. Lah? Ada kalo rajin tutup mata itu ngapa dun ngarannya? Nang urang karanda tuh, betulis kalo rajin tuh. Ayat-ayat Quran ya kalo, kadang ada tuh nang innalillahi wa inna ilaihi rajiun, ngapa-ngapa tuh. Nah, iya tuh. Nah, iya tuh, kain-kain gitu. Sama. Nah, sama. Karena maksud urang tuh bisa tutupnya. Nah, ya kalo, maulah itu, bukan maulah Qurannya. Makanya tulisannya kan bervariasi macam-macam lah. Nah, jadi diendaki kambang di atasnya kada apa-apa ai. Selama jangan qasad ihanah. Nah, dapat sudah hukumnya dunia sini. Jadi dahulu tuh ada lah di Samuda nih, tunggu meninggal sudah. Sembahyang sidin. Waktu itu mayatnya kada bekeranda. Betukup langsung di lantai, di tikar. Lalu tejejak sidin itu, tejejak, ditagur urang di belakang. Tapi kada apa-apa ai, sidin bakalah ai. Bakalah ai. Ya kada salahnya pang, lamun motong bulih. Wah, ngapa bulih jua? Jangan. Ya kalau kada salahnya pang, jangan dijejak, dihindari gitu nah. Nah, kada beda jua pang, itu bakalah ai sidin. Belimbah ai. Wa kalam Ibnu Hajar yumi ilaih, dan pendapat Imam Ibnu Hajar mengisyarat kepada demikian. Nah, kaya ngini pang jar sidin lah, kada apa-apa. Tapi wal wajhu khilafuh, tapi nang kuatnya menurut musannif khilafuh, berbeda lawan Imam Ibnu Hajar. Faraji'hu, silakan mutalaah lagi kam jar sidin. Nah, bacai. Tapi ini khilafiyah tu kada mutlak lah, menurut Ibnu Hajar kada apa-apa. Kaos-kaos atau kaya apa. Walau ku, mana lagi? Bismillah. Wasani nang kedua. Nah, pendapat nang kedua berarti tak kurang asah nih. Berarti sahih. Sahih masih pendapatnya, kuat haja, tapi kada benar bujur, kada paling kuat. Yuhramu, tetap haram. Nah, membawa duit atau memakai kaos dalam keadaan betutulisan tetap haram. Li ikhlalihi bita'zim. Berarti alasan nang keharaman tu karena mengikhlal, mencederakan orang itu dengan membesarkan ayat Al-Quran. Itu ilatnya gini. Tapi kalau ilatnya kadada, kada menghinakan, kada apa-apa lah. Walau kana al-Qur'anu aktsara minat tafsir, haruma qat'an 'inda ba'dihim wa sawwabahu fir raudhah. Seandainya Al-Quran tu lebih banyak dari tafsirnya, haram jua membawanya itu. Nah, dalam keadaan berhadas. Dan membenarkan ini pendapat oleh Imam Nawawi dalam kitab Raudhah, Raudhatut Talibin. Tetek. Wal massu fi akhirain kal hamli. Menyentuh pada dua macam nang terakhir, dinar lawan tafsir, itu sama hukumnya kaya membawa jua. Kan? Lah, menurut pendapat nang kedua ngini, lah, as-sani, tapi pendapat nang awal al-asah, al-asah, lah, itu tidak diharamkan. Tapi kalau Al-Qur'annya lebih banyak, ya sudah, qat'an jazman bila khilafin, tanpa ada khilaf, bila tafsir itu lebih banyak Al-Qur'annya ketimbang tafsirnya, maka tetap haram walaupun dalam keadaan berhadas, dan itu benar jar Imam Nawawi dalam kitab Raudhah. Bila banyak, banyak Qur'annya. Tapi kalau Jalalain itu dunia banyak tafsirnya. Sudah dihitung ulama itu. Tapi kalaunya Sawi, oh, itu jelas sudah. Jelas sudah. Guru Sekumpul hafal sidin Jalalain dah. Ada Qur'annya ini, Jalalainnya hafal. Qur'annya pang nyata ai. Allah lah. Hafal Jalalain, tafsir Jalalain hafal. Terus lah. La qalbu waraqihi bi'audin fa innahu la yahillu fil asah li'annahu fi ma'nal hamli. Kada halal menurut pendapat paling asah pulangan, paling sahih. Qalbu waraqihi, membalik lembaran mashaf itu, lembaran mashaf, bi'audin, menggunakan dengan ud, kayu, tetunjuk. Nah, lawan pulpen. Balik itu nah. Nah, kenapa? Karena itu semakna lawan membawa. Liintiqalil waraq bi fi'lil qalib min janib ila akhar. Untuk memindahkan helaian lembaran itu dengan perbuatan orang nang membalik dari sisi kanan ke sisi kiri atau sebaliknya. Nah, gitu. Nah, baliklah, memindah. Kan membawa nih, ya kalo, membawa kalo. Nah, membawa. Mun handak betiup nih, ditiup nih ya kalo. Tiup. Ya Allah. Kemudian qultu al asah hallu qalbi. Nah, lalu jar Imam Nawawi mengomentari al asah, nang paling asahnya tu apa itu, atas habislah. Wal asah anna sabiyya wal muhdis la yumna min massil mashafi wal lauhi wa hamlihima li hajati ta'allumin, li hajati ta'allumihi minhuma wa masyaqqati istimrarihi ala taharah. Bermula pendapat nang paling sahih, paling kuat, bahwa seorang anak kakanakan al-muhdis yang ia tanpa bersuci, kada baudu tu, tidak ditegah, artinya kada diharamkan menyentuh mashaf dari Al-Quran dan lauh lembarannya dan membawanya kalau ada hajat untuk belajar. Kada apa-apa kanakan baudu tenteng-tenteng Al-Quran, sing uduan kada, kada apa-apa. La yumna, kada ditegah. Tapi bagusnya disuruhakan jua pang lah. Nah, supaya membiasakan kena inya sudah tuha. Wa masyaqqat istimrarih, atau dan kedua alasannya karena musyaqqat kakanakan tu menjaga inya ala taharah, atas bersuci. Musyaqqatnya. Detek. Wasani, tapi pendapat nang kedua sahih nih. Alal wali, atas seorang ayah, wal muallim, gurunya, mana'ahu min dzalik, wajib menegahkan. Tangati lakasi baudu lo. Tapi bagi inya kada haram. Kenapa? Inya lepas taklif alasannya. Kan rufi'al qalam an salasatin wa an sabiyyin hatta yahtalima. Dari kakanak tu inya kada diangkat, kada ditulis. Taklif hukum itu, kecualinya sampai sudah balig. Ya, sudah balig kada boleh. Tapi bagi kawitannya wajib menyuruh. Gurunya wajib menyuruh baudu. Bagus ai baudu ngini lah, jangan bebetalan, kada salahnya. Muha gin bercahaya. Skincare jua pang banyak. Ratu Arab nih mai. Pakai Ratu Arab. Bismillah. Kemudian qultu al-asah hillu qalbi warqi bi'udin wa bihi qat'ul adaqin wallahu alam. Nah, menurut pendapat nang paling sahih jar sidin, ujar Nawawi, menurut aku jar sidin lah, halal membalik itu pakai tatunjuk, kada apa-apa. Insyaallah inilah. Al-Fatihah. A'udzubillahi.